Kwa hivyo, katika neno la Bwana leo, Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 18. Mavinda wa Mbee kĩlungu kya 18. Ve na ũmanyĩsyo wĩ vo. Na nĩwaĩle ũtuma tũsũanĩa, tufikirie sana mapenzi ya Bwana ni nini kwa ajili ya maisha yetu. Na wacha sisi pekee, hata na wale wengine ambao hawajamjua. Nikipima Ukristo wa wakati huu, sio wengi ambao hawamjui Yesu Kristo. Ni kidogo sana ambao hawamjui. In fact, wale tunaweza sema ni dhahiri kuwa hawamjui ni wale ambao bado wako katika tamaduni za Wakamba. Lakini ni kidogo sana. Maana hata ma-Illuminati wanamjua, hata Waislamu wanamjua, na sisi Wakristo wenyewe, tena wenye dini nyingi, tunafanya nini? Tunamjua. Kwa hivyo, imetupasa tufikirie jinsi tutakavyokaa na watu hao wengine. Twaĩle kwĩkalany'a namo ata? Na vaa ve na ũmanyĩsyo mũseo kuma thayũnĩ wa Ndaviti, na nĩngũmwĩsũva, ndeto isu syĩ vau, tũsome twĩ mwamba. Mavinda wa Mbee, kĩlungu kya 18. The Bible says this, "Na kweethĩwa ĩtina wa ũu, Ndaviti akũna Avilisiti, na amakĩlya vinya, na aumya Ngathi na tũtũla twayo mokonĩ ma Avilisiti, na akũna Moavi, na Amoavi matw'ĩka athũkũmi ma Ndaviti," kana ngombo, that is the word, amatw'ĩkĩthya ngombo, na kumasya koti. Verse 3, "Na Ndaviti amũkũna Ataseli, mũsumbĩ wa Sova, kũvika Amathi, aendete kũlũlũmĩĩlya ũsumbĩko wake ũla waĩ vakuvĩ na ũsĩ wa Euvalati. Na Ndaviti amũvena makasya ma kaũ 10,000, na andũ ma ũtũlaa mbalasi 7,000, na andũ ala maendaa na maaũ 20,000. Na Ndaviti atilanga mbalasi syonthe sya makasya mĩlangũ, ate o atialilye sya makasya 100. Na yĩla Asilia ma Ndamasiku moonie kũmũtethya Atalesi, mũsumbĩ wa Sova, Ndaviti akũna Asilia andũ 22,000. Nĩvo ĩndĩ Ndaviti waiie ngome sya asikalĩ kũu Silia, Ndamasiku, na Asilia matw'ĩka athũkũmi ma Ndaviti." Ndeto nzole nĩ amatw'ĩkĩthya ngombo sya Ndaviti na kumasya koti. Na Yeova anenga Ndaviti kũkĩlya vinya o vala waendaa. Na Ndaviti oosa ngao sya thaavu ila syaĩ na athũkũmi ma Ataseli, na aiete Yelusaleme, na kuma Tivathi na Kuni, ndũa sya Ataseli, Ndaviti oosa ũthuku mwingĩ ũla Solomoni waseũvisye, ũkanga wa ũthuku, na ituĩ, na mĩio ya ũthuku. Na yĩla Toi, mũsumbĩ wa Amathi, weewie Ndaviti nũkũnĩte nguthu yonthe ya Ataleseli, mũsumbĩ wa Sova, atũma Atoiaimu mwana wake kwa mũsumbĩ Ndaviti, amũkethye na kũmũathima, nĩkwĩthĩwa aĩ anokita na Ataleseli na kũmũkũna, nũndũ Ataleseli eethĩawa na makaũ na Toi. Na akuĩte mĩthemba yonthe ya mĩio ya thaavu, na vetha, na ũthuku, na ĩsu nayo mũsumbĩ Ndaviti amĩvathie yĩthĩwe mĩtheu ya Yeova, vamwe na vetha na thaavu ũla watavie mbaĩnĩ syonthe, kuma Etomu, na kuma Moavi, na kuma kwa ana ma Amimoni, na kwa Avilisiti na Amaleki. Asifiwe Yesu. Na ĩngĩ Avisai mwana wa Nzeluia akũnĩa Aetomu 18,000 kyandanĩ kya mũnyũ, na aia ngome syĩ asikalĩ Etomu, na Aetomu onthe matw'ĩka athũkũmi ma Ndaviti. Na Yeova amũnenga Ndaviti kũkĩlya vinya o kũla weekaa ata? Waendaa. Nĩndo verse 14, na Ndaviti asumbĩka Isilaeli yonthe, na asilanasya andũ make onthe na sila wa katĩ na mũlũngalu. Ĩndĩ verse 15, na Yoavi mwana wa Nzeluia aĩ mũnene wa nguthu, na Yeosavati mwana wa Ailuti aĩ mũandĩki wa maũndũ, na Nzatoki mwana wa Aituvu, na Avimeleki mwana wa Aviathali maĩ athembi, na Savisa aĩ mũandĩki, na Mbenaia mwana wa Yoaita aĩ mũnene wa Akelethi na Avelethi, na ana ma Ndaviti maĩ anene vu kwa mũsumbĩ. Bwana alibariki neno lake. Kĩlungu kĩĩ kĩna ndeto, kĩna mĩsoa ĩlĩ ĩwetetwe maũndũ me vata. atĩĩ, kana Yeova nĩwanengie Ndaviti ũkĩlyo. Kwasisya verse 6, Bible says, nĩvo ĩndĩ Ndaviti waiie ngome sya asikalĩ kũu Silia, Ndamasiku, na Asilia matw'ĩka athũkũmi ma Ndaviti na kumasya koti. Na ĩthukĩsye, na Yeova anenga Ndaviti kũkĩlya vinya o vala weeka ata? Waendaa. No tũu verse 13. Na aia ngome syĩ asikalĩ Etomu, na Aetomu onthe matw'ĩka athũkũmi ma Ndaviti. Again, na Yeova amũnenga Ndaviti kũkĩlya vinya o kũla weeka ata? O kũla waendaa. Ndeto isu ti nzeo. Asifiwe Yesu Kristo. Kana o kũla kw'onthe wathi, atewe Yeova. Yeova nĩwaũnenga kyaũ? Nĩwaũnenga ũkĩlyo. Atewe Yeova. Ĩvuku yĩĩ yĩ na ndũa vakuvĩ thanthatũ syakĩlilwe vinya kwondũ wa Ndaviti. Ndaviti either directly concerned with it, kana mũndũ ũngĩ ayĩka ĩsyĩtwanĩ ya Ndaviti. Na tũkwona ndũa ya mbee nĩ ndũa ya Avilisiti, kũya mũsoa wa mbee. Ũndũ maandĩko mangĩ metwĩa, nĩwamakũnie Avilisiti na amakĩlya kyaũ? Amakĩlya vinya. Verse 2, nĩvo twĩ na ndũa ya kelĩ ya Amoavi. Twĩwa na akũna Amoavi, na Amoavi matw'ĩka athũkũmi maũ? Ma Ndaviti. Number 3, ve na andũ asu ala makũniwe, ve na mũsumbĩ wĩtawa Ataleseli, mũsumbĩ wa Sova. Aumie kuma nthĩ ya Amathi na athi nĩ kenda alũlũmĩĩlye wĩaĩ wake, kana ũsumbĩko wake, ũsĩnĩ wa Euphrates kana Euvalati. Lakini Ndaviti amũkũnĩa va? Amũkũnĩa vo. O na ve ndũa ĩngĩ, number 4, twĩwa kũya verse 5. Na yĩla Asilia ma Ndamasiku mookie kũmũtethya Ataleseli, Ndaviti akũna Asilia andũ 22,000 amakĩlya vinya. Asifiwe Yesu Kristo. O na verse 9, na yĩla Toi, mũsumbĩ wa Amathi, weewie Ndaviti nũkũnĩte nguthu yonthe ya Ataleseli, mũsumbĩ wa Sova, atũma mwana wake nĩ kenda akamwathime Ndaviti na kũmwĩa nĩweeka nesa, nũndũ e na mũsumbĩ ũsu nĩmetwĩe kaũnĩ mwingĩ. Na ooka e na mĩio mingĩ ya kũtũnga kyaũ? Mũvea na kũmũnenga Ndaviti mĩthĩnzĩo. Kwoou ũsu ndaaokita na Ndaviti, nĩ ũtanu wake watumie anenga Ndaviti mĩthĩnzĩo na amũthokea. Na ĩndĩ ve na ndũa sya mwiso, ndũa isu syasomwa vaya nthĩ verse 11. Na ĩsu nĩyo nayo mũsumbĩ Ndaviti amĩvathie ĩthĩwe mĩtheu ya Yeova, na ĩthukĩsye vamwe na vetha na thaavu ũla watavie mbaĩnĩ syonthe. Isu nĩ mbaĩ syĩva? Kwĩna mbaĩ ya Etomu, kwĩna mbaĩ ya Moavi, kwĩna mbaĩ ya Amimoni. Ala Avilisiti nĩmatũngĩlĩlwa ũvoo, na ala Amaleki me ova, me ovo. Na verse 12, ũmwe wa makasini make wĩtawa Avisai, mũtongoi wa nguthu yake, athi na akĩlya Aetomu. Ii nĩ 7,000 ivika 8,000 syakĩlilw'e vinya nĩ Ndaviti, na kũte ũndũ mũseo. Ũu w'onthe watonyekie nĩ kwĩthwa Yeova aĩ vamwe na Ndaviti. Na nĩ Yeova wamũnengie Ndaviti ũkĩlyo wĩva? Ũkĩlyo ũsu. Nendeew'a mũno ethwa Yeova nũnenga ũkĩlyo ĩũlũ wa amaitha makwa. O na kau twĩsũvĩe mũno kĩthyomo kĩĩ kya amaitha, nũndũ nthĩnĩ wa ũtianĩo mweũ, amaitha maitũ ti ũndũ tũũsũanĩa. Ti sawa ĩndĩ? Nĩsĩ ĩvinda yĩĩ ya Ndaviti, amaitha na andũ onthe mate mbaĩ ya Isilaeli. Praise the Lord. Lakini ĩla Yesũ Klĩsto wookie ũtianĩonĩ mweũ, maandĩko mangĩ measya ũtangĩĩo waumie kwa mbaĩ ya Ayuti, na yathi kwa andũ ma mbaĩ syĩva? Syonthe. Na yu ethĩwa ve mũmaitha, ti andũ mwene, nĩ Satani ũla ũmavw'ĩkĩte metho. Praise the Lord. Kwĩthwa ve mũndũ wĩtw'ĩkĩthĩtye mũmaitha, mũmaitha mũnene nĩ Satani ũla ũmũvw'ĩkĩte kyaũ? Metho. Na nĩngũmwĩsũva kĩthyomo kĩĩ kya ũmaitha twĩsũvĩe mũno nakyo. Nĩtũkĩneena na tũkĩneene na ũĩ na ũima. Asifiwe Yesu Kristo. Nũndũ onthe nĩmakw'ĩĩwe nĩ Yesũ Klĩsto ngelany'onĩ. Asifiwe Yesu Kristo. Na nĩwendaa kĩla ũmwe woo eke ata? Avikie kũtangĩĩwa. Na tunafunzwa, "Love your enemies. Bless them who curse you." Na tũthĩwa even forgive them. Praise the Lord. Na tũtikende nĩ kwĩyĩvanĩsya namo, ĩndĩ nĩtũmavothee mavikie ũtangĩĩo. Nũndũ mũmaitha wa w'o ti andũ mwene. Mũmaitha wa w'o nĩ Satani ũla ũmavw'ĩkĩte kyaũ? Metho. Ĩndĩ ngĩweta oou no nĩsĩ nthĩ ĩno ta ya Kenya, my friend, walea kwĩsũvĩa, Kĩla mũndũ nũtw'ĩkĩte mũmitha wa ũla ũngĩ. Kweli ama uongo? Na kila mtu anatafuta namna ya kuepuka, namna ya kufanya vizuri. Hata mauaji ya 5,000 siku hizi nasikika. Yaani, mũndũ mũka aimantha kũaa mũũme, kana mũndũũme aimantha kũaa mũka, na inengane o ngili o syana. Yaani, thayũ wa mũndũ na ngili o syana. Praise the Lord. Mumesikia habari ya mafuriko vile imefanya Kenya hii. Imebeba watu wengi. Imebeba watu wengi. Nĩkũneena ka video kanethiwe vaya ka Tanzania. Nũndũ onako kwĩna mafuriko. Na minister ũla involved asya, "Tanzania hakuna mafuriko." Andũ ma mbosani, waende mini ata? Maana mafuriko ni ile imepita mipaka na imeingia katika kijiji. Lakini kule kote maji imefika, kule kote maji imefunga, ni njia iliyojulikana ni njia ya mto. Andũ nĩmo maendie matũa kũla kĩw'ũ kĩvĩtĩlaa. Kwa hivyo akasema hakuna mafuriko, na mana aiwete ũu andũ nakũie syĩndũ. Nũndũ nĩmo maendie matũa kũla ũsĩ wĩka ata? Na yu matewe no mũndũ. Matewe no mũndũ ũsĩnĩ. Lilikana paĩ na ngewa ya riparian land. Ũsĩ w'onthe, nzĩa ya ũsĩ yonthe nĩ riparian land, ele ũsũvĩwa nũndũ ũsĩ ũsĩlaa va? Wĩsĩlaa vo. Lakini andũ ma silikalĩ o me o vo, na andũ ala alũsani onthe malikĩte vo maitũtea kw'o. Na twathi vo, twĩkwĩa va? Na hayo si mafuriko. Hayo si mafuriko. Maana mafuriko ni ile imepita mipaka ya mto na imeingia kwetu. Ni sisi tumeingia kwa maji. Tumejiingiza katika njia ya mto. Ĩsu nĩyo Kenya ĩla twĩ nayo ĩvinda yĩva? Na yu walea kũisisya, nũũkĩlw'a vinya na andũ meyĩtaa etĩkĩli, na mokĩla vinya mathesa nĩ rosa. Na kĩla mũndũ nũkũmantha ũndũ ũkwĩvenania ethĩwe na advantage ĩũlũ wa andũ angĩ. Ĩndĩ ithyĩ today, in the name of Jesus Christ, nimekuja kuwatia nguvu na kujitia nguvu. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Ni katika hali ya kumenyana na mambo ya dunia hii tutapatana na watu wa aina gani? Wa aina hiyo. Kĩla mũndũ nũmantha an advantage ĩũlũ waku na ĩũlũ waku. Ona vai kanisani. Praise the Lord. Amen. Imetupasa tumakinike. Therefore, ũmũnthĩ nĩngũmũnenga ripoti ya kana Ndaviti nĩwakĩlilye amaitha make nĩkwĩtha Yeova nĩwe wamũtethisye. Na Yeova nĩwe weekie ata? Wamũtethisye. Na Yeova amũnenge kũũkĩlyo, nũndũ Ndaviti nĩweekaa maũndũ elĩ ala ngũmũnenga ũmũnthĩ. Ndaviti nĩweeyendeeasya kwa Yeova. Ũsu no ũmanyĩsyo wa ũmũnthĩ. Ndaviti nĩweeyĩendeeasya kwa kwĩyĩendeesya, ti kwasya nĩ kwĩyaĩlya kwa mũndũ, kwĩyĩkĩa nesa na kwĩseũvya nĩ kenda akwĩtĩkĩle. Na Ndaviti eeseũvasya na nzĩa syĩva? Eseũvĩtye na nzĩa ilĩ. Praise the Lord. Eseũvĩtye na nzĩa syana? Waisya verse 11. Maandĩko mangĩ masya, na isu syonthe, twambie verse 9. Na yĩla Toi mũsumbĩ wa Amathi weewie Ndaviti nũkũnĩte nguthu yonthe ya Ataleseli mũsumbĩ wa Sova, nĩwamũtũmie mwanae kwa mũsumbĩ Ndaviti akamũkethye na kũmũathima, nĩkwĩthĩwa aĩ anokita na Ataleseli na kũmũkũna, na nũndũ Ataleseli ethĩawa na makaũ na mũsumbĩ ũsu twasoma wĩtawa Toi. Na therefore, mwanake ũũ athi kwa Ndaviti nĩwakuĩte mĩthemba yonthe ya mĩio ya thaavu, na vetha, na ũthuku, na ĩthukĩsye. Na ĩsu nayo mũsumbĩ Ndaviti amĩvathie yĩthĩwe mĩtheu ya Yeova. Hebu listen. Na isu nasyo syonthe Ndaviti nĩwamĩvathie yĩthĩwe mĩtheu kwa Yeova. Ĩthukĩsye, na vamwe na thaavu na vetha ũla watavie mbaĩnĩ syonthe, kuma mbaĩ ya Etomu, athi Moavi, athi kwa Amimoni, o na kuma kwa Avilisiti na kwa Amaleki. Praise the Lord. Ona sisya verse 8, maandĩko mangĩ measya, na kuma Tivathi na Kuni, ndũa sya Ateleseli, Ndaviti oosa ũthuku mwingĩ mũno, ũla later Solomoni waseũvisye ũkanga wa ũthuku nthĩnĩ wa the temple nyũmbanĩ ya Yeova. Ũkanga wa ũthũku waĩ kalee kanene. Ĩsilia, kalee kanene katũmĩkaa kwa athembi kwĩthesya na kwĩvyangũlanga nĩ kenda mambĩe wĩa wao wa Ngai vau ĩkalũnĩ. Nĩnĩsĩ Aisilamu ĩla mesĩla vaya mũkĩto nĩmonaa maithamba maaũ na moko. Athembi meekaa ũu. Na yu kĩw'ũ kyatũlũlawa ĩsamũnĩ yĩu yĩkwĩtwa ũkanga nũndũ yaĩ nene. Ĩla kwĩtwa ũkanga nũndũ yaĩ kyaũ? Yaĩ nene mũno. Na yu mathambĩaa ũkanganĩ ũsu. Ũkanganĩ ũsu, nĩ kenda wĩse kwĩtha yu no methwe matonya kũlika nyũmbanĩ ya kyaũ? Ya Yeova, mathũkũme ũndũ vaĩle. Isu syonthe syanengiwe ũũ? Yeova. Na nenda kwasya, endwa, katika jina la Yesu Kristo, katika hali ya kumenyana na dunia hii, mavinda amwe, nĩ kenda naitũ twone moseo, twone moseo, imetupasa tupatane na watu wa dunia gani? Dunia hii. Na ndikwenda kũweta maũndũ ala mekawa na andũ nĩ kenda makwate ivĩla. Na ndikwenda kũweta maũndũ ala mekawa na andũ nĩ kenda makwate promotion. Na ndikwenda kũweta maũndũ ala andũ mekaa nĩ kenda meke ũndũ ũmwe kana ũndũ ũla ũngĩ. But this is the conclusion. Ndaviti ĩtina wa kũkĩlya amaitha make onthe, ila syonthe watava, nĩwaivathaa kwa Yeova. Nĩ kwasya kana ũthũkũmi wake w'onthe watongoeaw'a nĩ kũmũthũkũma Ngai. Nũndũ twasisya vaa sya ũmũthũkũma Ngai itivo, itivo. Kũu kĩeleelo kyakwa nĩ Ngai ndonya ũmũthũkũmanga ata mbee? Ngai ndonya ũmũthũkũmanga ata mbee? Na ethĩwa ve na advantage nĩkwata kwondũ wa Yeova, nĩngũmyosa. Praise the Lord. Nũkũmantha promotion kwondũ wa kwenda kũmũthũkũma ũũ? Ngai. Nũkũmantha kwongelelwa mũsala kwondũ wa kwenda kũmũthũkũma ũũ? Ngai. Praise the Lord. Ona nũkwenda kuma vandũ vamwe athi vangĩ, kenda amũmanthe amũthũkũme ũũ? Ngai. Kĩeleelo kyake ĩla ũnũkwĩengage na maũndũ ma nthĩ ĩno nĩ kenda avike kwenda kũmũthũkũma Ngai. Andũ aingĩ nthĩnĩ wa nthĩ ĩno makĩmantha ma promotion, makĩmantha maũndũ me kĩvathũkany'o, makĩtw'ĩkĩthya anyanya ma Ngai na ala angĩ amaitha ma Ngai nthĩnĩ wa kũvotha na maũndũ me kĩvathũkany'o. Methĩwa maimantha monene nĩ kenda meyake na mekale nesa. Na navũthũ masũanĩaa kũmũthũkũma Ngai. Kwa ndavye, watwaa nthembo kwa mũvothi, kwa ĩkanisa nĩ kenda ũvothewe ũkwate sya ũmũthũkũma Ngai. Kwa ndavye, ũũ waaĩka? Yaani wĩasya, Yeova akangathima, nĩongelela ũthũkũmi ũla nĩmũthũkũmaa, ona ndũsũanĩa we mwene kwona ũseo. Nĩ kwasya kana ngoonĩ sya andũ aingĩ kũmũthũkũma Ngai, Ngai kwĩva? Kwĩvo. Na kĩla mũndũ nũkwenda mbotha, enda athi mũingo. Enda ethĩwe na nyũmba nene. Enda ethĩwe na mũũme. Lakini kĩla kĩtano kya kũmũthũkũma Ngai kĩtiĩva. Nĩ kwasya o na yu Ngai maimwĩka ata? Maimũthũkũmaa. Na mavasa maingĩ metĩkĩla matw'ĩkĩthw'a awe. Nũndũ mũndũ mwendeile. Na kĩla ũkwenda nũkũvothea kĩva. Ĩndĩ kũla kũsũanĩa kũmũthũkũma Ngai kwĩva. Na no mũndũ ũmwe wandavisye, "Pastor, nyie ve wĩa nĩiĩte mbee wa Ngai, na nĩnĩw'aa kĩndũ kĩĩ kĩinenga burden. Akandethya ngwate wĩa mũna, kana ngwate contract na, kana ngwate kasamũ ke vandũ ngwenda. Nĩw'a nyũmba ĩno ya Yeova yaĩle kwakĩka ĩkathela." Ona mũndũ wĩna burden ya kwenda kũmũthũkũma Ngai. Ona ndanaweta kwongela nyũmba, ndanaweta kũũa ngalĩ nzaũ, awetete ũndũ Ngai ũkwĩka ata? Ũkũmũthũkũma. Na nĩwĩsĩ, vau va kũthũkũma Ngai, novo naku vena kwaĩlĩlwa maũndũ maku onthe. Tene, wĩkatw'ĩka nĩwamesya kĩvĩla kĩna, kana nĩwoosa wĩa mũna. Nĩwĩsĩ onaku no waya, lakini wĩa vaa ũte ũimũthũkũma ũũ? Ngai. Na nĩngwona Ndaviti e na mwĩkalĩle wa mavasita, ate vasita. Na ndiũmwĩsũva. Ndiũmwĩsũva, ethĩwa nũkwenda kwona nesa, kwambĩĩa ũvathũla yu sya kũmũthũkũma Ngai. Na ethĩwa nĩ kũthi na mbee, ũkamantha ũndũ ũthi na mbee wongele ũthũkũmi wa Ngai. Na kĩthemba kĩseo nĩ kya kĩlungu kya ĩkũmi. Kĩĩ nĩmwete kĩlungu kya ĩkũmi kya w'o. Kĩlungu kya ĩkũmi kũte kĩnene. Kwa kĩla silingi 10 nĩ silingi wĩva? Kwa kĩla 100 nĩ silingi syana? 10. Kwa kĩla 1000 nĩ silingi syana? 100. Na manya ti Christmas, tũweta kĩlungu kya kyaũ? Kya ĩkũmi. Tũthi ũveta harambee, tũweta kĩlungu kya kyaũ? Kwa kĩla 10,000 nĩ ngili yĩva? The thing is this. Asifiwe Yesu Kristo. Twĩenda twĩthwe tũtonya kũmũnenga Yeova kĩlungu kya w'o. Na yu ethĩwa nũkwenda promotion, waĩle kwĩkũlya, kĩla nĩĩka nĩ kenda Yeova nĩmwongelele kĩlungu kĩĩ nĩ kyaũ? Na nĩsĩ andũ amwe o na nĩmamũthethaa Yeova, nĩmeyaĩlasya kwa Yeova, makasya, Yeova, yu nenda mũsaala ũtonya ũmbika 50,000, nĩambĩa kuma yu kũkũnenga kĩlungu kya ngili syana. Sya kwĩthĩa mũndũ nũũ wĩna tũvesa tũnini, lakini nũndũ nĩweevanga tene ũndũ ũkwenda kuma kwa Yeova, alambĩa na ũthũkũmi, i mbesa ikaaũka. Ve na mũndũ weekie ũu, a friend of mine, ena tũvesa tũnini, aĩ mwanake anyway. Atonya labda kwasya, no twasye kana aĩ mwanake, atonya make those sacrifices. Ayĩvwa vandũ athũkũmaa 15,000, amũnengie Yeova 5,000. Yeova, nyie nĩngwenda kũandĩkwa. Na mwandĩkĩle wakwa nĩ wa ngili syana, 50,000. Ngaũnenga ngili syĩva? Na yu nĩnambĩa ũkwandwa. Yeova, yu nĩnambĩa kwĩka ata? Nĩnambĩa ũkwandwa. Amũnenga kĩlungu kya 5,000 kĩla mwei atovĩtĩwa. Akũnie myaka 3 athyũmĩa ngili syana. Mũsaala ũtongelwa. Na e mũvinyĩe mũno, 5,000. Ona watũweza kwĩthwa ona ndesa kwĩvasya. Nũndũ sya kwĩvany'a syĩva? Nũkwĩva ploti, nũkwĩva lĩu. Na ila mbesa wĩnasyo extra nĩ sya ũmũtwaa sukulu. Na aimbatika nũndũ sukulu nĩwĩsaa lĩu wa sukulu, wa lunch. Na ayĩkalanga nginya supper akaya, nũndũ mbesa iiva. Lakini yu amũthũkũmĩte Yeova aimwandũa ngili maana, aimwandũa mbesa sya kĩlungu kya 5,000. Ĩla wesie kũandĩkwa nĩ silikalĩ, asifiwe Yesu Kristo. O na myaka 2 ndyathela, tũla tũ promotion tũnengiwe tw'onthe, one after another, one after another. Nũndũ ailika yu silikalĩnĩ walimũ, nĩwatwĩ nũndũ wa ũkũũ wake nĩwongelwa tũsamũ twingĩ, na ndwaĩ na tũ experience twingĩ. Wesa kwĩthĩa ona ila 5,000 wandũaa Yeova, nũndũ nũmũnengae kĩlungu. Kwanza yu aĩle ũmũnenga 15,000. Yeova amũthonoka kwakya kwa mũthũkũmi. Na ndomwĩa, mũimantha kwaĩla maũndũ ma mathayũ menyu. Na mũimantha avothi. Njĩsĩ nĩ meana mamanthaa avothi, mamavothe, mongelele ũthũkũmi wa Yeova. Njĩsĩ nĩ meana mamanthaa avothi, mamavothee, na maitia nthembo, nĩ kana mongelele ũthũkũmi wa kyaũ? Wa Yeova. Na vau Ndaviti nũtũkwĩlĩte 10-0, akatũkĩlya vinya mwingĩ mũno. Atewe Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Ũndũ wa kelĩ wa Ndaviti, ũla watumie Yeova amwenda mũno, ũla watumie Yeova amũnenga ũkĩlyo ĩũlũ wa amaitha make onthe, nĩ ũndũ wa namba 14. Na Ndaviti asumbĩka Isilaeli yonthe, na asilanasya andũ make onthe na sila wa katĩ na mũlũngalu. Nĩ meana, na yu no ĩndĩ, nĩ meana mwivoya. Mwendaa kũmesya ngalĩ ala angĩ meke ata? Mone. Wasikie hivyo. Twĩneenaa ũu. Nĩaka nyũmba mew'ĩte ata? I claim and I declare is mine. Ala angĩ mew'e ata? Yet, kaũ ũũ w'onthe Ndaviti ũnũkũkita, nĩ kenda syonthe syasyoka Isilaeli ũse kwĩthwa nĩwatetheka, kwĩthwa na ũsili wa w'o, ũsili wa w'o, ũsili wa katĩ, na ũsili mũlũngalu. Yaani, Yeova elo kwathima nginya ũkamũlaĩa ona mũmaitha waku. Asifiwe Yesu Kristo. Yaani, elo kwĩka nesa nginya ũkamũlaĩa mũmaitha waku ũla mũnene. Nĩsĩ kaka ngũtavye, nĩtũkĩaa syĩndũ sya aoi kwitũ. Nĩtũkĩaa syĩ kwitũ. Na nĩngwona twĩ na ũtumanu wĩ vandũ. Tũikwenda syĩnzĩwa kwitũ. Twenda syonthe ila syĩ kwitũ syĩnzwe syonthe vala syĩ na iyĩkwa vaasa. Tũikwenda mavuku ma syana syake moke kwitũ. Tũikwenda tũthe lĩu wao. Nũndũ nĩtwĩsĩ syĩndũ syoo syĩ vaa kwitũ nĩsyũtũvulany'a, nĩsyũtũmikisi. No maya syĩndũ sitũ. Ethĩwa syĩndũ syoo syĩ na vinya, mbona sitũ syĩ vinyanga mũno kwĩ syoo? Mbona sitũ syĩ vinyanga mũno kwĩ syoo? Ĩndĩ wĩkwatwa nĩ stress, ngũa syakwa isyũthiwe nĩ mũmaitha wakwa mũi, ndamesye. Nũndũ syathi na vinya wa Yesũ Klĩsto, itamupindua yeye. Praise the Lord. Ndũmũvĩe kyaĩ kĩla kĩkamwandũ wake ĩvu. Ii, ndũmũĩvĩe lunch, ĩkamwandũa kĩ kyaũ? Ndũĩvĩe mwana visi, ũkamwandũa akĩsomie. Ĩndĩ twĩkĩa syĩndũ sya aoi, tũtomanya ona sitũ syo kyaũ, syo vinya. Mbona ũũ nĩ kaũ wa mũĩkĩĩo, nĩ kaũ wa kĩveva. Mwimanenge nĩ kenda syĩndũ isu sikamandũa. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Oka kũũ na eka 1, 2, 3, 4, 5. Ndũthi kwake na ũthika 4, 5, 6. Nĩ kenda vape na mavinya syĩndũnĩ ila syatiwa. Vinya wa syĩndũ syaku ũnene namo. Twanze kũbomoa ũsumbĩ wa ngisa twĩ vau nthĩnĩ wa nyũmba yake. Nĩkĩ tũikĩa mwĩĩ nĩwesĩla kũu, ĩsĩlaa kwoo nũimakethe katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndio tunapiga vita vya kiroho. Nĩkĩ mũteũmanya Ngai witũ e vinya mũno kwĩ ngai sya nthĩ ĩno? Na ũndũ twĩyĩkalasya ta ĩ, Ngai witũ ta ũvivinyanĩwe ngalĩ syonthe. Na ndĩsĩ ũndũ ũkwĩka. Nũndũ maitha wĩna vinya mũno kwĩ kyaũ, kwĩ we. Let me assure you. Ethĩwa kĩndũ kya mũi kwitũ nĩkĩtwanangaa, kya Yesũ Klĩsto kĩ kwoo kĩananga ũsumbĩ tene na tene. Hivyo ndio tunapiga vita vya kiroho. Asifiwe Yesu Kristo. Kũmathũkĩa tiw'o kaũ wa kĩveva, nĩ ũtumanu waku ta mũndũ. Maandĩko ma Ngai memekũlya-ĩ, tũkĩmakethya o ala matũkethasya, twĩ na kĩvathũkany'o kyaũ na andũ ma nthĩ? Ndũmũnenge kw'oko katika jina la Yesu Kristo na ale kũketheka. Ĩsĩ nĩ andũ meana mataũketheka. Makethesye by force. Nũndũ ngethi isu imenena jambo katika ufalme wa kiroho. Na tumeanza kuharibu ufalme wa giza. Mũkethye aũketheke by fire, by force. Nũndũ ĩla watamũka ngethi kuma kwaku, ameanza kushindwa nguvu na Roho Mtakatifu. Ii, ayosie ngũa yaku na alea ũtũnga. Etha no wĩkale ũte nayo, ekale nayo. In the name of Jesus. Na eka kwasya, athi ũmboa, athi ũmboa, nothing, ekale nayo. Ngũa syaku kwake syatw'ĩka ũoi wa Yesũ Klĩsto. Ndeto ĩsu ya ũoi nĩ nthũku. Lakini etha nũkũtũmĩa ũoi. Ii, na kũndũ mũtũmĩe wa Yesũ. Aĩ nĩ vulana wa vothe na alea ũtũnga. Etha no wĩkale ũte na vulana, ĩkala ũte. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Aĩ syana syake syoka na syosa ngũa ya syana syaku. Etha no ũwe ingĩ, kana etha wĩ na mbingĩ, mose mathi nasyo, maana vita vinaendelea. Praise the Lord. Nĩkĩ nĩmona twĩ na wana mwingĩ tũyũkita kaũ wa kĩveva? Syĩndũ ingĩ ũsyenda, syĩndũ ingĩ ũsyenda, nĩwose syĩndũ syakwa, andũngĩe, nĩndilangange, atile kati wa kwake kamenzi ka veva mũtheu. Tanĩsya stress yitũ na ũsyo sya ũkĩa mũmaitha ta ũsindĩte Yesũ Klĩsto vinya. Vinya wa veva nĩw'o mwingĩ kwitũ kwĩ ũla wĩ nthĩnĩ woo, maveva ala me nthĩnĩ woo. Aĩ oosa ne ngũa sya va? Aka nĩo mũkũthaa kwa ndũa isu mbingĩ sya syoswa, na ndiũsyona, ndisi syendie va, mose mamesye. Mose mamesye, ona amwe mesa ũtw'ĩka o meo maveva ma kĩvindunĩ, aĩ makanisanĩ moo nĩ atongoi ma ĩkanisa. Nĩ nũndũ wa kĩndũ kĩla mosie kuma kwaku, na ndwĩsĩ we wĩasya ata we, Ngai wĩva, mũoi mũnene, kote mumo wa ngũa ila syothiwe kuma kwaku. Mose, etha no wĩkale na wĩna ingĩ, etha no ũwe ingĩ, etha ti lasima isu wĩkale asyo, mathi nasyo. Ĩsilia wavothie, etha ti lasima wĩthwe na ĩsilia yĩu. Etha no ũwe yĩngĩ, amesye ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Hiyo ni vita vya kiroho. Imeenda pale sehemu ya roho, ianze kupinga giza iliyoko hapo. Ĩsilianĩ yĩu, makauaa ngima na makaĩsaa daily. Ii. Na Mungu, nilituma sufuria huko iendelee kunena. Mbona mwivoya au? Shindwe, shindwe, kwenda shindwe, shindwe kabisa. Mkatoa shindwe nginya ĩndĩĩ? Tumetuma nguo Bwana zikafanye kazi ya kiroho. Syana isu syĩkĩte ngũa syakwa, ngomanaa nasyo, na ivothea ũtangĩĩo. Nimewapigania vita katika roho. Mungu, nimewanenea kuokoka. Katika jina la Yesu Kristo. Nĩkĩ twĩ na wana wingĩ vĩto? Ai, nzwĩĩ syaku ila wosie waumya mũtwe nĩ wivu, na wekya, ai, ona mekĩie. Oi, oi, vasa mbothe, mamesye. Itanenea ikiwa wapi? Ane, no nithyĩ twĩmbaa twĩsĩ aoi maitũ. Ona kũkorwo wĩ mũoi wa Yesũ Klĩsto. Nũndũ kaũ ũla ũmũkita, ndũmũelea na nũmwanangĩa style. Nĩmũkwatya? Ĩĩ. Aĩ mwana wake nĩwũthie syĩndũ sya mwana wakwa. Etha no wũwe ingĩ, nĩ sawa. Mamesye. Sila wa w'o na wa katĩ. Enda wambate. Wĩna itumi syonthe sya kwĩthĩwa na ma promotion. Wĩna itumi syonthe sya kũmantha moseo. Wĩna itumi syonthe sya kũmantha mbesa. Ethĩwa ũkawaimesya, ũkatethya ona kũvikĩa amaitha maku. Ataĩwe Yeova. Amen. Ĩĩ. Na kwa nzĩa ĩsu mwendee kũhubiri Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Amen. Ũkona andũ maitalany'a ũndũ mũmaitha wa mwĩki, naambĩka, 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 pastor, mimi nimeshindwa. Mũndũ ũsu w'onthe akuĩte ngũa syaku, akuĩte masilia maku, ũoi wĩthela vyũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Isu syĩ kwake. Na yu talaa, kĩla kyonthe ũtũmĩte kwake, kĩkokite kaũ wa kĩveva. Amen. Amen. Ko tondũ syĩndũ sya mũoi, ona nginya ndeto, syĩkaa naĩ, ona kũ syĩndũ syaku, ona kũvikĩa ndeto, nĩsyĩkaa nesa. Bariki. Bariki. Aĩ, no ũkwathĩĩsya. Ndũmwathĩĩsye. Tene ĩkyaũ naku. Kuwe weka ũte mũnuka. Mũnuka ũũ no wĩna vinya. Mwathĩĩsye kũtangĩĩwa katika jina la Yesu Kristo. Na wakomana wamwona wa andũ ĩla nthĩ, nyie ngomelasya wĩ wa Yesu. Ii, kote waela ũkomana naku akaũkĩa. Yu nue ũmũkĩa. Ata wena wĩ mwana wa mũsumbĩnĩ. Komana nake na wĩmwona walea ũngethya kw'oko ĩkũũ. Ii, kwanza wĩ kanisa mwĩ andũnĩ. Aenganya ũũ ndangĩthasya. Wĩ mũseo. Alea kũketheka twone mbee wa andũ. Na iki nĩ kĩna yu amanyĩke nĩwe mũthũku ũtheinĩ wa andũ, lakini o ũndũ wenengane kwake, ni vita unafanya. Si ufanye vita. Takwĩthwa wĩ mũvoo, kaũ wenda mũndũ ta Ndaviti ũkũkaa na ũvyũ. Na ĩkili amaitha vitha. Praise the Lord. Ndũtheke. Nĩ syĩndũ syana mosie kwakwa na wa cancel. Aiye, reduce the cancel, cancel the cancel. Amen, na syĩndũ syaku. Wabarikiwe na hizo vitu katika jina la Yesu Kristo. Zimetumwa pamoja na, huenda kuwa ni Roho alifanya hivyo ili wachukue hizo vitu na aanze kuharibu giza iliyotawala hiyo boma. Asifiwe Yesu. Mimi si nimewaambia? Tani sina ma stress mo kwa mama wia. Mekei nesa mataĩlwe. Makethasya iyo na mataũmũketheka. Thekai namo. Ni vita unafanya. Praise the Lord. Na kwindi ũlea ongethya nĩkĩ wĩ mũseo, wĩ mũseo, ninyo nĩ mũseo. Hiyo ni vita unaendeleza. Kekwĩthwa andũ avo. Praise the Lord. Na andũ make mesĩla kwaku. Tana mũno, mekĩe lĩu. Kaka kwasya kana moka kũu kwosa syĩndũ syakwa, aiye, mekĩe lĩu nĩ kenda makue vinya wa veva nthĩnĩ wao. Oh, menũkye kwoo. Praise the Lord. And we'll see what the Lord will do. Sasa vinya wa ũoi no kwanange maisha maku, no ũvutĩthye wĩa. Vinya wa Yesũ wĩ na ũtonyi wa kũmatangĩĩa mamũsyoke. Na makĩathimĩka mũno. Nenda mwathimwe, nĩ kenda mũsaanĩsye amaitha menyu. Aleluya. Nĩwĩsĩ walea ũmakethya, nũndũ yu nũkĩa mailea ũkũketheka. Ĩla makomana na andũ masasya, "Aĩ, nganya ndatũkethasya. E mĩyono." Yu makĩtwa matethya. Makethasyei, ona malea ũmũketheka. Na malea ũmũketheka, maikatavya andũ kana maimũkethekaa. Nĩmekwĩw'a nthoni na mamatavya andũ makamea nĩmwĩkaa naĩ, mbona nganya ndeũno? Ni vita bado inafanya nini? Inaendelea. Mwambie mwenzako, "Fanya vita." Ndũmwĩe, "Fanya vita." Nasikia Pastor Grace. May God have mercy on you and me. Tuombe. Twakushukuru Mungu uliye wa ajabu kwa kutupatia nafasi tusome kutoka mfano wa Daudi, tujifunze jinsi imetupasa tutembee. Ulimpa Daudi ushindi dhidi ya maadui wake wote, akawafilisisha, na kuwafanya watumwa. Tena akaweka ngome zake katika vijiji vyao, ili Bwana akawatoze ushuru ya lazima. Nakushukuru Bwana, maana ulifanya hivi kwa sababu ulimpenda Daudi, na yeye alijipendekeza kwako. Maana kazi yake yote kama mfalme alifanya makusudi akutumikie wewe. Na hayo yote Bwana akafanya ili mradi tu awe Bwana wa kutoa ukweli na wa kutoa Bwana sifa katika uongozi wake. Akafanya haki bila kupendelea. Akafanya haki bila kupendelea. Imetupasa tuchukue mfano wa Daudi siku ya leo. Bwana, kama ni maendeleo tunataka, sababu ni hii tu peke yake, tuweze kukutumikia iwezavyo. Na tupindue, tupindua Bwana mafikira yetu kwa sababu hii. Na jambo la pili, Bwana, tunaomba wema ili tuweze kuwafikia watu wote na haki na kweli yako, ili Bwana tuweze kuwafikia wale ambao wana mashida, hata mashida ya kimwili, hata mashida ya kiroho. Wengine Bwana tumewaita wachawi, tukasema wana majini. Huenda kuwa haya yote utatupatia ni ili tuweze kuwafikia na vitu vyetu, Mfalme wa wafalme, na katika njia hii kuendeleza injili ya Yesu. Mungu, natuombea baraka. Naomba baraka hizi ili vita viendelee vya ufalme wa mbinguni. Inuliwa na tukuzwa, maana hakuna aliye kama wewe. Umetufunulia akili kwa jambo hili njema, sasa tuwezeshe tutekeleze. Hayo Bwana tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Na Bwana awabariki sana. Thank you.